Ingdeng 30 Karbi Lammet Amei ningkan isek ameipi along Doctor Himanta Biswa Sarma aluhi aman pen nangkachetongdun along tovarpi ariri along tame Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma amohor lapen pidong alam aketar pen alir alon piponsi CM Doctor Himanta Biswa Sarma aphan kangthum karni asai kedengpon. Penang ingdeng 30 Karbi Lammet Amei along aluhi aman pen nangkachetongdun Assam CM Doctor Himanta Biswa Sarma aphan kangthum karni asai kedengpon along tovarpi ari ari along pidong alama lapen KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang amohor, Assam CM Doctor Himanta Biswa Sarma amohor pen danglok KAAC along kachariponbom amohor haihui ketarpon. Ningkan isek ameipi Phudongka Sarpo Aklam along ingdeng 30 Karbi Lammet Amei kapamanpon along Karbi Anglong Live pen kenepon amohor non nanglitum lang-iktha. Non Karbi Anglong Live pen ingdeng 30 Karbi Lammet Amei along birta kiripdun alamthe non ilitum apherangke pen lamthe arju sinang. Ja Karbi Anglong Live kelang arat do-an sitame kardom pilo, neli non kedo lake dak Dongkamukam ahavar alongsi dolo, aphrangsi non ingdeng 30 Karbi Lammet Amei kapamanpon along neli dak vanglo lapen dak kechengsi adon dolo lake. Lammet Amei alongsi pale neli kechengsi adon dolo lapen adon dolo along kechengsi tame mo kedarpon lapen Assam CM aphan sitame dak mo kedarpon dolo sinai to. Heloving pen kelang ahavar atum sitame thekponlongji non ladak. Kopipi kosonsonsi dak isi kedangponlo ma, nanglitum chiniponji. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.